Tere hommikut. Ja teeks selle arutelu niimoodi, et ma küsin siit paneeli käest mõned küsimused. Samas on teil kõigil võimalus ka küsimusi küsida, et seda on siis võimalik teha selles samas keskkonnas slido.com, et kui teil on küsimus, et palun postitage sinna, ma proovin neid siis sealt vaadata ja paneelilt küsida. Aga alustaks sellega, et kus me nüüd täpselt lõpetasime, et me küsisime seda kohta, et millised stsenaariumi poole me oleme teel. Ja seal tuli siis vastusena välja, et me oleme teel suur Tallinna poole. Samuti Uku presentatsioonis, kui ta rääkis alguses nendest trendidest, siis samamoodi, et kui me vaatame neid statistikaameti prognoose, siis me oleme siis teel sinna poole, et on ütleme, nagu kaks sellest kontsentreeritud keskust Tallinn ja Tartu. Ja kui me mõtleme nüüd nagu nende stsenaariumite peale, et need on küll neli, aga noh, üks viis neid nagu kokku võtta on see, et tegelikult mõnes mõttes kaks stsenaariumid neljast on sellised suurtallinna stsenaariumid, et üks on küll rohkem nagu ökoloogilisem suurtallinn ja teine on nagu vähem ökoloogilisem, aga põhimõtteliselt on seal kaks sellist kontsentreeritud majandusmudeliga stsenaariumit. Ja minu küsimus olekski see, et teie arvates, et kas sellele suurtallinnale on üldse nagu realistliku jõukohast alternatiivi Eesti jaoks ja alustaks siis selles järjekorras, et annaks kõigepealt sõna ministrile. Palun. Tere kõigile minu poolt, et kahju, et ei kuulnud eelmist arutelu ja ettekandeid, aga selle tulemusega ma olen veidi tuttunud. Ja mina kindlasti ei ole kahtlustki, et ma ei oska öelda. Kui lihtsamalt öelda, siis kui isiklikult pinnalt võtta, siis ma olen kogu aeg ehk võidelnud selle Suur-Tallinna mudeli vastu. Ükskõik millistel ametikohtadel ma olen olnud alates Võhma linnapeast ja mõnest teisest positsioonist. Et tegelikult meie, ütleme, riigipoliitikas vähemalt viimastel aastatel on regionaalpoliitika tegelikult tõstetud prioriteediks. Ja selles suhtes pigem me tahaksime liikuda, noh, võib-olla just selle teise kahe mudeli, segumudeli suunas, mis ei toeta nagu Suur-Tallinnat. Aga ega neid protsesse, noh, me teame, need on ju tänapäeva maailmas ja turumajanduses geopoliitiliselt kogu aeg ühte suunda minevad ja pigem on küsimus, et kui palju siis riik oma erinevate poliitikatega suudab seda tasakaalustada. Võimalikult palju peaks üritama. Kas on piisavalt seni tehtud? Kindlasti ei ole. Aga ma arvan, et ka need asjad või need meetmed või need arengud, mida me tahame soodustada, mida me oleme alustanud erinevate meetmete, erinevate programmide kaudu, mis just piirkondi aitaksid, eks sinna on panustada kindlasti rohkem vaja. Selleks võimalused on olemas nii teadmiste kui rahaliste ressurssidega. Ja ma loodan, et see tulevik nii tume siiski piirkondade jaoks ei ole. Nii, kes soovib sõna järgmisena, nagu selle samale küsimusele vastata, et kas on alternatiive? Ehk võitleme vastu statistikaameti prognoosil. Jah, palun, Kristi. Ole hea. Katri, palun. Tere päevast. Kui me unistame kasvukeskust Eestist kõik, nagu praegu oli näha ja samas siis saame aru, et Suur-Tallinn on tegelikus, kas siis see kasvukeskus ongi tegelikult Tallinn, millest me räägime, tekib see küsimus, sest tänagi oli jutuks, et lootust on Tallinnal ja osaliselt Tartul, me siis arutasime siin lauas, et kas osalise Tartu tähendab see pool Tartus, kus on ülikool või mida see tähendab. Minul oli muidugi hea, et ma olen Tartus sündinud, elan Ida-Virumaal, et Ida-Virumaal on ka veel mingi lootus, aga igal pool mõjal. Küsimus ühes küljest, stsenaariumid on kõik väga ilusad ja muidugi ei saa ükski stsenaarium täies mahus ju ellu minna, see on täiesti selge, aga ma laenan taas oma lauakaaslaselt mõtte, et stsenaristid oleme me tublid, aga kas me ka nii head režissörid oleme, et mis siis nüüd edasi saab. Ja valitsus saab muidugi mõjutada, riigikogu saab mõjutada oma otsustega regionaalpoliitikat, aga aina murelikumaks teeb mind küll koha peal vaadates, et kuidas need arengustsenaariume koha peal saab ellu viia. Mitte, et ma unistaksin maavalitsusi tagasi, aga on kohalik omavalitsuse liidud, on kohalikud maakondlikud arenduskeskused, kui tublid nad on, kui palju nad koostööd teevad, kes siis koha peal mida eest veab, et sellest tundub olema opistükist minu jaoks võitmeküsimuses. Mis saab peale suurt poliitikat edasi, mis on järgmine samm, kes veab tegelikult eest?
Ma võib-olla omalt poolt ka tere kõigile. Aga sellega on nii nagu inimeste puhul, et unistame ühest ja tegelikult juhtub kõik muu. Et mulle meeldib ka elada maal, aga millegi pärast enamus ajast olen Tallinnas ja lapsed käivad siin koolis, aga nii peaaegu kui vähegi võimalik on sõidan uuesti Kagu-Eesti poole ja nii tundub täpselt nende stsenaariumitega, et unistame ühest ja liigume teise suunas jõuliselt ja peaaegu, et kõrvale ei vaata. Noh, ausaltest mulle tundub, et tegelikult sellel ei ole alternatiivi. Küsimus on ainult see, et mitte, et meil mujal ei peaks midagi toimuma, vaid peaks olema suhteliselt selge, mida me mujal teeme ja oleksime keskendud sellele, et nii-öelda mujal oleks võimalik elada, et seal oleks teenused, et seal oleks inimesed ja ettevõtted, aga mõnest tuleks, ma kardan, et peame leppima selle stsenaariumiga, sest kui seda ka ei ole ja kõigega püüaks tegeleda, siis ei jõua üldse kuhu. Nii, palun. Aga see ei tähenda seda, et see mulle meeldiks. Ja, palun. Tere ka Lõuna-Eestist. Ma arvan, et me oleme natukene juba hiljaks jäänud või jäämas selles osas, et midagi kapitaalselt muuta. Kogu areng on ikkagi olnud viimased 20-30 aastat selles suunas, et oleks meil tugev pealinn ja ülejäänud vaadaku, kuidas siis hakkama saavad. Ma päris lootusetu ma ei ole. Ma arvan, et see Tallinna fenomen ja see kasv loomulikult jätkub, aga sinna kõrvale üha rohkem ma näen, et tekib ka nii-öelda ökokogukondade Eestit, sest neid, noh, ütleme nii, et heas mõttes kiiksuga inimesi, neid tuleb ikka järjest juurde, kes tahavadki teist moodi elada ja võimalikult kaugele metsa ja isegi on ju neid ka nüüd Võrumaal Põlvamaal olemas, kes tulevad ja teadlikult valivad maja, kus ei ole elektrit. Ja nende jaoks ei lähe korda see, kas parasjagu on meil kriis ja on meil torm või ei ole. Ja samas meil järjest rohkem on ka ökokapitalistliku Eestit. Ma ei tea täpselt, kuidas on Harjumaal ja Järvamaal võib-olla vähem, aga Kagu-Eestis ma näen küll seda järjest ja järjest rohkem, et maad ja metsad lähevad üha enam kindla gruppi inimeste kätte. Õnneks ei ole nad küll veel kusagilt sealt meile ohtlikult maalt. Enamasti on tegemist Eesti kapitalistidega, aga siin edasi ma näen küll ohtu selles, et kas ja kellele müüakse need maad edaspid ära, ja metsad ja kas meil on enam kohta, kus nii-öelda ökokogukondliku Eestit siis edendada. See on võib-olla oht, aga iseenesest, kui rääkida nüüd keskuste Eestis, siis jah, see on unistus, mis kindlasti meeldiks eriti maainimestele, ma usun tegelikult paljudele tallinlastele ka, aga see nõuab väga radikaalset pööret ja kui me hiljaaegugi kuulsime, et näiteks Euroopa struktuurifondide raha jaotust kuidagi nõnda teha, et Tallinna ja Harjumaa sellest väljas oleks, et ei ole nagu hästi võimalik, no mis me siis muust räägime. Noh, siis lõpuks ma proovin ka midagi ütelda. Esiteks mulle ei meeldi üldse sellised lineaarsed arengu stsenaariumid, sest ma arvan, et elu lükkab asju üsna palju segamini. Ja ta lükkab segamini niimoodi, et me peame paljusid asju hoopis teistmoodi kokku panema hakkama. On selge see, et konkurentsivõime, majanduslik konkurentsivõime on suurtel keskustel kindlasti parem. Kuid asja on selles, et praegult majandus ja töötamine ja töö muutuvad väga palju. Ja sellist seost töötamise, elamise, keskkonna, inimese tegevuste vahel, nagu ta industriaalajastul oli, seda hoitaks veel koos igasuguste, noh, kuidas ütelda, sotsiaalkindlustuse ja registreerimiste ja registrite süsteemiga, kuid see praegult laguneb.
sest töötamine ja töö vaheline niisugune jäik side kaob, sest esiteks selline töö, mida tehti 100 aastat või 150 aastat, et sa läksid hommikul vile peale tööle ja õhtul koju, see tasaksi väheneb ja ta väheneb kiirenevas tempos. See tähendab see, et inimene töötab küll Suur Tallinnas, aga on Suur Tallinnas ainult nädalas 2 korda. Ja see, mis tal oli enne Saarema suvila, muutub tasapisi tema päris elukohaks ja elukeskkonnaks. Seda esiteks. Ma käisin ka Georgil külas, tükk aega olin ja vaatasin ringi. See kunagine pommi auk Kagu-Eesti, mul oli võimalus tähendab istuda, mitte roolis istuda ja lugeda aknast välja vaadates, kui palju majadel on silmaulatuses uusi katuseid, need oli kerge lugeda. Uued katused domineerivad, eriti kui võtta arvestust maha varem, et mis on maha jäetud täiesti. Neid ei ole palju. Aga uued katused domineerivad, see tähendab seda, et selles piirkonnas on elu tagasi tulnud ja seal tahetakse elada. Nii et ma isegi siis, kui tekib Suur Tallinn ja see stsenaarium jätkub, siis ta sisu muutub väga oluliselt, sest elukeskkonnad, kus inimesed tahavad suurema osa oma ajast elada, hakkavad asuma jäljest rohkem mujal. Võtame kas või praegu Tallinna enda. Elada tahetakse ju väga palju. Mingil ajal elatakse kesklinnas ja selle ümbruses. Ühed elavad majanduslikul põhjustel ka Lasnamäel ja Mustamäel, kuid tahetakse rõngas valdades elada. Kõige kiiremini kasvav ja kõige hinnatum elurajoon on praegu Peetri küla, seal on kõige suurema sissetulekuga inimesed elavad seal. Okay. Ma korra siiski täpselt, et Eido ütles, et see kogu Eesti ta käis, et see oli vanasti pommiauk. Ma olin seal 40 aastat olnud, et ma pole seda märganud, seda pommiauku. Ei, see on seal nagu piskidevalt, eks ju, et seal nagu läheb aina paremaks. Ei, seal tundus väga sellise masendava piirkonna pommiauk, seal tõesti ei ole. Kunagi pole olnud, aga noh, see on siuke ilus ütlus. See paistab tegelikult muidugi välja ja ma kinnitan, et Kagu-Eestis ongi väga vähe neid elamisi, mis on täiesti maha jäetud või et mis on korrast ära. Aga ma ei oleks nii sinisilmne, et arvaksin, et Kagu-Eestis on kõik korras. Tegelikuses üks näide, mida ma olen ikka armastanud tuua viimastel aastatel. Vallavanemana hakkasin pisut nagu rohkem mõned aastat tagasi jälgima elanikkonna struktuuri. Ja mis tegelikult hirmutab, on see, et näiteks Põlva vallas on 20-35 aastaste inimeste või elanike hulgas väga kurb lugu. Me räägime siin küll sünnitusosakonna püsima jäämisest, aga meil on 320 meeste rahvast vanuses 20-35 eluaastat ilma naiseta. Lihtsalt selles eas naiste rahvaid ei ole nii palju. Nad on läinud. Ja kui siin, eks ole, rääkida sellest, et katused on kenad. Ja ongi. Ja majad on kenad. Sest mehed seda saavad ju kenasti teha ka ilma naisteta. Aga kas sünnitusosakond kestma jääb? See on see küsimus. Okei, hüva, suur tänu. Meil on juba laekunud päris palju küsimused ja mõned need küsimused, mida ma ise tahtsin küsida, tegelikult kattuvad nendega. Ja võtame ühe küsimuse, mis siin on siis saanud ka toetus teistelt, on siis see, et miks meil on siis selline seis soovide ja loomuliku arengu vahel. Et siin siis tõepoolest viidatakse sellele, et ühes küljest siin rahvaseas tehtud küsitluse tulemusel oli ideaalse kasvukeskust Eesti, samas me kõik leidsime või enamik meist leidis, et me liigume pigem Suur Tallinna poole, et miks on see lõhe seal. Ja ma küsiks siia juurde nagu küsimuse, et mis need konkreetsed sammud võiksid olla, et see lõhe või erinevus siis soovide ja tegelikkuse vahel ei oleks nii suur, et üks või kaks sellist olulisemat asja, mida me peaksime tegema enda regionaalpoliitikas või muudes poliitilistes valikutes, et kes soovib vastata.
No ma teeks otsa lahti. Alustan alati kõige keerulisemaga, eks ma püüan. Et miks see suund niisugune on olnud? Noh, neid põhjused on lahatud. Me tulime ühest ühiskonnast teise ühiskonda, meil toimusid väga suured muudatused. Ja need olid erinevad reformid. Omandireform, maareform ja nii edasi, nii edasi. Et me pidime väga kiiresti kohanduma, aga sellised reformid, minnes kiiresti üle turumajandusele kuskilt plaanimajandusest, tähendavad seda, et need kiirendavad seda globaalset protsessi, mis on linnastumine. Ja sellepärast me oleme veidi erilised, me oleme sarnased Lätiga ja Leeduga ja nii edasi, kus meil see protsess on selle pea 30 aasta jooksul olnud väga kiire. Miks ta siis niimoodi läks ja kas ta oleks võinud minna teisiti? No ma olen täiesti veendunud, et ikkagi kõigile globaalsetele protsessidele ei saa erinevate poliitikatega vastu, aga vaadates kas või põhja poole, ka soomlased on mures oma linnastumise pärast, aga ma vaatasin ühte ülevaadet, kus 2008 kuni 2018 10 aasta jooksul on Helsingi ja Uusima piirkonda tulnud juurde ainult 16 000 inimest. Ainult 16 000, arvestage Soome mastaape. Aga Soome on oma regionaalpoliitikat, mis koosneb väga paljudest osadest, ajanud aastakümneid. Seal on see traditsioon sees. Väga tugev, eks ju, maaelu, põllumajanduse toetamine, plus siis omavalitsuste väga suur autonoomia ja omavalitsuste väga suur roll elukeskkonna kujundamisel, väga paljude teenuste pakkumisel. Ja meil ta kippus nagu teisi pidi minema. Ja me oleme nüüd esimesed sammud teinud ja ma arvan, et mida teha. Et omavalitsused pikka aega tegelikult virelesid ikka rahaliste ressursside nappuses, ütleme nii. Aga esimene, kes seda elukeskkonda seal koha peal kujundab ja neid teenusid pakub, on omavalitsus. Et nüüd me kolmast tagasi võtsime selle otsuse vastu koos haldusreformiga, kus piire joonistati ümber. Tegelikult reformi sisu, mis jätkub kindlasti, mida tuleb edasi ajada, on see, et omavalitsus saabki suurema otsustusõiguse, saab suuremad ressursid ja ainult üks number, 2018 kuni 2020 on prognoos, omavalitsuste kogu tulud suurenevad 30%. See oli ka poliitiline otsus. Ja selles suhtes ma väga loodan, et see mõjub ka regionaalpoliitiliselt hästi, sest elukeskkonda kujundab omavalitsus. Ja mis siis nüüd nende kasvukeskuste suunas nihkumisel aitab, jälle arglikud sammud on tehtud. Meil on olemas, ütleme siis, mõned regionaalprogrammid, kus üritamegi siis spetsiaalsete meetmetega erinevatele piirkondade läheneda. Ida-Virumaal me näiteks toetame tööstusinvesteeringuid sellest programmist, kuna seal on loodud piisavalt tööstusparke ja see traditsioon, mis seal sees on nendes inimestes, kes on nõus ka selles valdkonnas töötama, eks ju, tööstus ettevõttes. Kuigi need ettevõtted seal tööstusparkides on väga laia profiiliga, aga samas me toetame startup kogukonda, et mitmekesistada seda pilti, mis Ida-Virumaal on. Siis Kagu-Eesti programm keskendub just väike ja keskmise ettevõtte toetamisele ja mainekujundusprogrammile näiteks, mis turismiinduse näol pakub tegelikult väga paljudele tööd ja leiba ja ongi niisuguse hajaasustuse toetamine, ütleme nii. Et esimesed, ma ütleksin, arglikud sammud on tehtud ja see, mis toetab nüüd seda kasvukeskuste või üldse regionaalpoliitika mudelit eri valdkondades on tegelikult selle kahe piirkonna näiteks tegevuskavad, et seal väike roll või väike võimalus on riigihalduse ministeril, kes tegeneb regionaalpoliitikaga ka teiste valdkondade poliitikaid mõjutada. Et ma vähemalt küsin ükskord aastas aruande ja küsin, milline prioriteet siis on piirkondade arendamisel olnud hariduses, majanduskommunikatsiooniministeriumi valdkonnas, sotsiaalministeriumi valdkonnas ja nii edasi. Ja võimalus. Euroopa Liidu järgmine rahastamisperiood, võime rääkida, et seda raha tuleb vähem ja ei tea, kuidas me sellega hakkama saame, aga selge vaade on ka Euroopa Komissioni poolt, et me kõigis valdkondades peaksime toetama piirkondi, sest see sama piirkondade ebavõrdne arek on ka Euroopas silma hakkanud, mis meil on. Paluks täiendusi, kes soovid täiendada. Ja palun. Siin võib muidugi Jaak Aabiga ma olen täiesti nõus, kuid lühidalt võib ütelda, et see areng siieni toimus tegelikult turuloogikast ja efektiivsusest lähtudes. Ja paraku, kuigi see oli kogu aeg näha, et piirkondade areng jääb maha, oli see siiski
tingitud sellest, et jõulist toetamist ei peetud võimalikuks ja mõnel juhul ka leiti, et noh, on palju poliitikud välja ütelnud, et ongi kõige õigem Tallinnasse kõik ära tuua, et on efektiivsem ja see on ka mingil määral majandusliku loogika seisukohast välja öeldus õigem. Kuid mis Eestis juhtus, oli ju see, et Eestis nende reformide tulemusel põllumajandus muutus Euroopas üheks efektiivsemaks. Kui vaadata meie teraviljakasvatajaid või piima- või karjakasvatajaid, siis meie farmide produktiivsus on võrreldav mitte keskmise Euroopa tasemega, aga mitte Soome tasemega, vaid ta on Ühendriikide ja Euroopa kõige parematega, kõige suuremate. Nii et meil tööjõuvajadus on põllumajandus muutunud väga väikseks. Ja siin on ka see, mida ma rääkisin, et ka metsanduses on elukoht ja töökoht pole enam seotud. Inimene valib endale elukeskkonna ja töötab seal, kus tööd on. Nii et sellised protsessid toimusid ja toimusid vabalt ja see andis meile noh, konkurentsivõime siiani. Kuid nüüd inimesed muutuvad noh, mugavamaks ja nad tahavad noh, mugavamalt elada, paremat elukeskkonda ja need nõuded muutuvad. Ja kui nüüd omavalitsused suudavad elukeskkonda enda piirkonnas mõnusalt luua, siis ma arvan, et asustus tuleb piirkondadesse tagasi, sest inimesed, ega linnast liiga hea ei ole elada, sest me oleme rehkendanud, et Tallinnas on teenuste kättesaadavus ajaliselt ja mugavuse poolest palju viletsam kui paljutes Eesti maapiirkondades. No kindlasti ongi nõnda, et põllumajandus on meil super tasemel. Ainuke asi, et me kõik teame, et sellega kaasneb ju ka teine häda. Mida efektiivsem põllumajandus, seda vähem on seal töökäsi vaja. Ja sellega seotult need inimesed, kes ei olegi midagi muud elus teinud, kui nad on põllumajandus hariduse saanud ja nad on põllumajandus kogu aeg töötanud, nüüd äkki on sattunud räästa alla ja nad peavad tunnistama, et neid ei ole mitte kellelgi vaja. Üks asi, teine asi, siia nii on näiteks struktuurifondide raha eraldamised olnud ikka kusagil kõrgel ja kaugel mingite kindlate reeglite järgi. Ja selle juures näiteks piirkondade konkurentsivõime tugedamise programmis mõned aastat tagasi ellu kutsuti, seal on olnud nõnda, et näiteks Kagu-Eestis on kõige rohkem toetatud ilmselt kergliiklusteede ehitust selle raha eest. Põlva maakonna näiteid ma pean küll paraku päris mitmeid niimoodi välja tooma. Need ettevõtmised paljud, mis olid mõeldud töökohtade loomiseks, mis olid mõeldud kas või näiteks turismivaldkonna edendamiseks, lihtsalt toetust ei saanud, said vähem punkte. Ja selle tõttu noh, me ehitame siis niimoodi kergliiklusteid piirkondade konkurentsivõime tugevdamiseks. Aga siin mitmed märgid, mis minu meelest vajaksid muutmist, on noh, näiteks kas või suur arengukavade tegemine. Me teeme neid ja need on aluseks kõikvõimalike rahastuste saamisel, aga täna me tegelikult peaksime mitmel puhul kirjutama taand arengukavasid, mitte arengukavasid. Ja ka taand arengut, kui see on arengukavasse sisse kirjutatud, tulekski toetada. Sest mis me siin ikka peidame nii-öelda kusagil põõsavarju ja ütleme, et noh, arendame seda teist või kolmandat, me tegelikult näeme, et meil on suurepärased muusikakoolid, kunstikoolid, lasteaiad, gümnaasiumid. Ja me kulutame omavalitsuses päris palju raha kõikide laste väga tuglideks kasvatamiseks. Aga siis nad ühel hetkel on maksumaksjad Tallinnas. Ja nii ongi, et viimase kolme aastaga on näiteks tulumaksutulu Tallinnas kasvanud 25%, samas kui Kagu-Eestis on see 6%.
Katri. Ja, hästi kiiresti just on aeg meelde tuletada, millest me üldse räägime, et me räägime kasvukeskust Eestist või kuidas seda siis teha või tagada. Et juu, see kasvukeskus on igaühe jaoks meist ka väga erinev, mida me sellel mõistame, aga minu mõelest on siin kaks asja, millele ma tahaksin tähelepanu juhtida või mis minu meelest on sellise võtmetähtsusega. Üks on ikkagi see, et uued eurorahad peaksid suuresti minema ühendusteedesse või võtku siis kas või Eesti laenu selleks, et teha korda Tallinn-Tartu maante, Tallinn-Narva maante, et saaks kiiresti rongiga liikuma. Narva-Tallinna vahel sõidab rong 2 tundi ja 48 minutit, kogu elu jõuab ära mõelda ja vähemalt enamuse paperitööst ära teha, mis on iseenesest hea, aga iga Narva inimese unistus on see, et Ülemistele saaks pooleteise tunniga ja inimesed ei koliks ka Ida-Virumaalt ära, vaid jääksid pigem sinna elama, kus on odav elada. Ja teine, mis simst ei ole küll Eesti eripära, aga kui me vaatame minu häid kolleege Riigikogus, siis paljuski kandideerivad Tallinnast väljapool juhtivad Eesti poliitikud, kes sellest piirkonnas ise ei ela, kes on ka kandideerid erinevates piirkondades ja kes paratamatult selle piirkonna muredega kursis ei ole ja keda ma olen paari kolleegi püüdnud Ida-Virumaale peaaegu, et kätt pidi praegu kaasa võtta ja kohale viia, et kuulakene, et sa oled siit valitud ja tule nüüd ja kuula, mis inimesed räägivad, et tegelikult on segade probleem, et meie poliitikud on üsna, me ise oleme üsna Tallinna kesked. Et kui tulla selle küsimuse juurde, mis oli, et kuidas unistuste ja tegelikkuse vahel seda vahet vähendada, siis noh, kõige lihtsam ja hullem oleks unistamine lõpetada, eks ju, et siis me liigukski sinna, aga ma arvan nii-öelda, et unistada on igal juhul mõistlik ja need vahed ju ongi ka loogilised, et unistame suurelt ja ilusalt ja elame nii-öelda tervest mõistusest ja võimetest ja oskustest lähtuvalt. Et see on paratamatu, kuidas ja mida peaks tegema, ma arvan nii-öelda, et kõige mõistlikum, minister viitas siin, et oleme püüdnud erinevaid meetmeid rakendada, Soomes on ja need kõik toimi. Ma arvan, et kõige olulisem ja vajalikum on nii-öelda aktiivsete inimeste kontekst või vähemalt need, kes linnast saavad ehk minust tuleks kompenseerida turutõrkeid. Ehk sisuliselt, kui ma, noh, täna mul on lihtne ja pank annab vabat laenu, et Tallinnasse teine korter osta, aga kui ma maal tahan maja korda teha, siis sellega on palju keerulisem, sellepärast, et selle kinnisvara väärtus pärast ehitaja minekut kukub, Tallinnas kasvab, kui võtmed kätte saan. Ja sama on tööstusliku ettevõtluse kinnisvara ja kõigega. Ja see on minu mõelest see koht, kus tõenäoliselt ühiskond, kui meil on huvi, et elu oleks väljaspool Tallinnat, et see on see, mida siis tuleb kompenseerida, sest seal on turutõrge. Et lihtsalt mingid toetust ja asjadega ei toimeta, aga kui on aktiivsed inimesed ja neil on nii-öelda samasugused võimalused, et kas nad teevad seda Tallinnas või kuldses ringis või kusagil kaugemal, siis see vahe, mida pankad ja turg ei võimalda, et seda tuleb siis ülejäänud ühiskonnal järelikult kompenseerida. See on minu mõelest nagu see lahendus. Et Priidule täienduseks, et tegelikult on ka konkreetsed tegevused väljatöötamisele, konkreetsed meetmed, et nii eluaseme puhul, mis on muidugi palju laiem teema, natuke ei ole kummaline, aga riigihaldusminister tegeleb väga palju piirkondade eluaseme teemaga, aga mis võiks ju majandusministri ülesanne olla ja ongi valdkonnas, aga see on üks väga oluline piirkondade mure, kus ei ole kvaliteetset eluasetena. Ühelt poolt on sellised maju, mis tulebki lammutada, aga teiselt poolt pole kvaliteetset eluaset. Räägime kortermajadest, räägime siis ka lihtsalt oma eluaseme soetamist oma majast ja just selle turutõrke, kinnisvara turutõrke nagu leevendamiseks otsime instrumente nii ettevõtja jaoks, kes soovib investeeringuid teha seal maapiirkonnas kui ka ja maapiirkond, et mõistet oleks selgeks, seda ma arvestangi väljaspool nende kahte suurte keskust, eks ju. Ja samamoodi siis eluaseme juures. Ja mis siis noh, ka kortermajade teema, mida on vaja rekonstrueerida, mida on vaja tegelikult ka ehitada. Noh, näiteks Tõrva vallavanem küsib, et millal te ometi siis veel annate juurde selle munitsipaal üürimajade elamiseks. Ma küsin, et mis sul on, aga mul ettevõtlus töötab, töökohad on olemas, aga inimestel pole kuskil elada.
Nii et, et noh, need probleemid ongi regioonid erinevad, aga ja nendega kõigiga tuleb tegeleda. Teed, no jah, mine Lõuna-Eestis, seal öeldakse, et mis turist mulle tuleb või kuidas ma selle ettevõtluse tegelen, kui see tee tolmab või on porine, kaks varianti, eks ju. Ja me teame seda teemat jälle. Et tulebki keskenduda nendele probleemidele. Heido Vitsel soovis kommenteerida sellega. Täitsa nõus sellega, et turutingimustel väljaspool Tallinnat ja Tartut on mitmeid asju, kui mitte võimatu, siis väga raske teha ja mõningad asju kindlalt võimatu. Kuid on veel üks asi ja seda nimetatakse NIMBYks, not in my backyard. Ja sama kui krediidisaamise võimalus on see, et ei ole võimalik kanalat teha, ei ole võimalik kitsalauhta teha, ei ole vaja võimalik puitmassi tehas teha, ei ole võimalik vanade kodu ehitada, sest mitte minu tagaoovi. Tehke, aga mitte sinna. Ja inimesed on väga kurjad, kui keegi on tahtnud nende lähedusse midagi teha, mis traditsioonilist elu segaks. Ja kui sellest me lahti ei saa, siis see, et krediiti on võimalik ja maate on olemas, ei aita. Ja Georg Veliselt, parun. Mina ütleksin, et kõige paremini praegu me saaksime teha ühte. On see, et me peaksime maksimaalselt püüdma tagada kõik vajaminevad teenused senistes maakonnakeskustes vähemalt. Ja siin kohal peaks riik appi tulema, sest no näiteks kindlustusseltsi kontorit enam ei ole mitmetes maakonnakeskustes ühtegi. No näiteks pangakontorit ka ei ole enam mitmes maakonnakeskuses. Ja need on asjad, mille osas, jah, võib öelda, et tegelikult kõik need teenused on internetis olemas. Ega vaadake ikka ei ole küll, kui näiteks on tegemist laenuga, kus on panga kaudu tagatiseks üks või teine kinnisvara, siis selle vormistamine eeldab notari tehingut panga töötaja juuresolekul. Mis tähendab kohe seda, et no näiteks Põlvast tuleks siis taolise tehingu tegemisel SEB pangaga sõita Tartusse või Võrru, kus see sama pangakontor on avatud ainult tööajal loomulikult. Ja sa pead selle siis kokku ajama nii-öelda tehing notari ja pangatöötaja ja oma tööandjaga kokku leppet, et saaksid siis selle tehingu lõpuks tehtud. Oleks loogiline, et taolised teenused peaksid olema kättesaadavad vähemasti maakonnakeskustes, sest need on täna ja eeldatavalt ka tulevikus vallakeskused ühte aegu. Aitäh. Küsin ühe kõige populaarsema küsimuse siis hetkel Slidost, mis on hästi konkreetne. Mis takistab otsustamast, et kui inimene elab kahes kohas, linnas ja maal, jagamast maksud kahe elukoha vahel? Et see siis viitab sellele, millest Heido Vitsur siin varem rääkis osaliselt, et inimesed elavad nendes erinevates kohtades. Kes soovib vastata? Jälle pean ütlema, et see küsimus vähemalt analüüsimise arutusel olnud, et ka kevadel, kui me koalitsiooni läbirääkimise pidasime, siis omavalitsuste nagu see, ütleme, rahastusmudel üleüldse. Aga seal on oma tohud jälle, eks ju, et noh, see ei ole nii väga lihtne, et võtame 1% ja kanname sinna, kus me tahame. Sellel on mingid mõjud. Kas see vajab suuremat tasandamist jälle, kas see vajab mingisuguseid muid, et see ettepanek on olnud päris mitu aastat üleval, et võimaldada inimesel siis jagada seda maksutulu nüüd selle koha vahel, kus ta elab ja selle koha vahel, kus ta töötab. Aga see pigem töötab jälle, ütleme, keskuste kasvuks, kui me rahaliselt vaatame. Nii et seal peab siis leidma mingi tasandusmudeli. Et on kindlasti töös. Et kuidas see täpne otsus tuleb, ma ei tea. Et seda tuleb põhjalikult ikkagi analüüsida. Siin on ka jällegi küsimus, et millist probleemi me sellega lahendame, et ega kui meil räägime nendest keskustest või maapiirkonnas nii-öelda aitamisest, et ega meil on ju raha vähe, et kui me selle suurelt kohalt ära võtame, et ega keegi nii-öelda jõukamaks ei saa, et kui vaesust ümber jagada, siis üldiselt selles kontekstis keegi väga palju rikkamaks ei ole võimalik saada. Ei, siin päris asja nii lihtne ei ole sellepärast, et küsimus on ju selles, et võtame kas või Tallinn tema rõngasvallad, eks ole.
rõngasvallad on rikkamad kui Tallinn, kuid rõngasvallades elatakse, kuid mitte ei looda väärtust. Aga raha laekub sinna. Nii et ma ise olen ka samasugune, kes maksab rõngasvalda, kuid ei tööta ja ei tee seal mitte midagi muud kui, noh, ma ei tea, kulutan teid ja tegelikult Tallinna teid, et tööl käia. Nii et see küsimus tuleb lahendada ja see ei ole mitte viimastel aastatel, see on juba 90. aastatest üles, kuid ma olen Jaakuga nõus, head lahendust ei ole leitud. Ja selle, ja selge on see, et ta teeb tööd juurde asja keerulisemaks ja kui head lahendust ei ole, siis lisatööd ei ole mõtet olnud teha. Aga üldiselt, noh, ütleme tehnilise pool, kui varem öelda, et me ei suuda paigalda seda töökohta, siis see on nüüd lahendatud. Töökoharegister on olemas, ei pea ju asutuse ettevõtte juriidilise aadressi järgi enam paigaldama töökohta, vaid see on vastavalt sellele, kus see töökoht paikneb. Nii et seda varem ei olnud. Nüüd on see võimalus vähemalt läbi arvutada ja kaaluda, mida see muudatus ühe või teise protsendi osas siis tähendaks. Ja töökohad olid kõik Tallinnas. ja siis, aga inimesed töötasid ikka Kuressaares või Põlvas. Ega siin ühest vastust ei saagi olla, ega sissekirjutus alati ja maksulaekumine pole õnn. On ka niisuguseid juhuseid, kus pere on sisse kirjutatud näiteks Põlvasse ja Põlva oma valitsus maksab siis Tallinnale lapse kunstikoolis käimise raha ja laste aias käimise raha ja muusikakoolis käimise raha ja nii edasi. Tegelikult see teinekord on tükk maad kallim summa, mis me siis niimoodi Tallinnale maksame, kui et me maksutuluna Põlvale saame. Nii, suur tänu, kuna me oleme juba 10 minutit läinud üle meie lõuna aja, alustasime küll ka natukene hiljem, siis ma kahjuks olen sunnitud selle paneeli lõpetama. Slidos on meil hulk küsimusi, osaliselt me nendele küsimustele vastasime selle arutule käigus, kõigile kindlasti mitte, aga neid küsimus on siis võimalik edasi arutada lõunapausi ajal. Suur aitäh kõigile paneelis osaletele, suur aitäh kuulajatele ja kohtume siis 1:00.